Fuso yamba ndimafuna ndidziwe kuti mwina zomwe mukuchita inozi zikusiyana pati ndi anyamata ojiya achipani aja omwe nawonso akufuna kuti mwina pasakhale kuyankhula kosiyana pa ripoti limeneli kuti mwina anthu osaziganiza mofanana chifukwa anthu sanayankhulapo maganizo awo ndi mwina mukusiyana pati ndi ojiya achipani aja. Okay, fuso lachiwiri timafuna tifunse kuti ngati atsogoleri a mipingo kuti amene mukuti mukulimbikitsadi mtendere timafuna tifunseni munali kuti nthawi yomwe anthu mtawuni ya Lilongwe amathawa anyamata azikwanje kuvutitsidwa ndi anyamata azikwanje mtawuni ya Lilongwe ngati mukukhuzidwadi ndi mtendere wa mdziko muno mudali kuti nthawi yonseyi osayankhulapo kanthu. Mwina panopa ndilekezeke pomwepo. Nthawi zonse chinthu chimene chili chachilungamo sichisowa, sichidikira kuti anthu achite kugugula, sizidikira kuti anthu achite kupaka kukafufuza kukumba zinthu zobisika, sizidikira kuti anthu achite kupanga zinthu zovuta. Chinthu chachilungamo chimakhonza kukhala chachilungamo ndipo timadziwira nthawi zambiri azitsogoleri kapena anthu akamafuna kubisa chilungamo akamapanga zinthu zonse zothekera kufuna kutaya ndalama ndi cholinga chokuti asuse kapena kuti achite zinthu zina zofuna kususa chilungamo chija. Ndalankhula izi chifukwa chakuti atsogoleri a mipingo ya feki atulukiridwa ku Malawi. Ngati mungakumbukire bwino pa 26 December mchaka cha 2024 kunali press briefing ya atsogoleri a mipingo, koma kunali chipwirikiti pamene atsogoleri a mipingo afekiwa kapena kuti obena anatulukiridwa ku Malawi kuzera pa press briefing imene anapangisa pa 26 December mchaka cha 2024. Mmamawa wa pa 26 December kunatuluka chikalata komanso posta yakuti atsogoleri a mipingo yokhuzidwa ku Malawi ali ndi msonkhano wa atolankhani. Iwowa cholinga chawo chinali kuyankhapo ndinso kuzuzula zimene bishop wa mpingo wa Katolika Thomas Nsusa analankhula. Anthu ozitcha atsogoleri a zipembedzo zosiyanasiyanawa anachitisa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe ku hotelo ina pofuna kuyankhapo zomwe Archbishop Thomas Nsusa wa mpingo wa Katolika anayankhula pa nkhani yokhuza ngozi ya ndege imene inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena okwana 80. Bishop wa Katolika yemwe ndi Nsusa anati ripoti limene latulusa makomishonala omwe anasankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi sili kupereka yankho lenileni lokhuza ngoziyi. Ndipo gulu lozitcha atsogoleri a zipembezowa anati akuyamikira ntchito yomwe Nsusa amachita mdziko la Malawi pobweretsa mtendere komanso umodzi kuti chikondi chizipitirira pakati pa Amalawi posatengera pamene Malawi amachokera komanso madera. Ndipo iwowa anati komabe ngakhale Nsusa amadziwika ndi kubweretsa mtendere, zimene ayankhula zikusemphana ndi kubweretsa mtendere mdziko la Malawi. Anthu ozitcha atsogoleri a mipingo amene anasonkhana ku Golden Peacock ku Lilongwe anati zomwe anayankhula a Bishop Nsusa zikhonza kubweretsa udani pakati pa anthu a mdziko la Malawi. Anthu ozitcha atsogoleri a mipingowa anati pakufunika kuwunikira munthu usanayankhule zokhuza ngozi ya ndege kamba kuti anthu azikhulupirira zinthu zimene anthu akuyankhula. Choncho Bishop Nsusa anangofulumira kuyankhula asanawunikire zoyankhula zawo. Gululi pa press briefing yawo anatinso Nsusa akanakhala ndi zodandaula zokhuza ripoti la ngozi akanatha kuyankhula ndi makomishonala eni ake omwe anapanga kafukufukuyu osati kuyankhula pa ulaliki ayi. Kuyankhula kwa anthu omwe anali pa press briefing iyi kwausa mapiri pachigwa ku Malawi zitadziwika kuti anthuwo si atsogoleri a mipingo ayi koma anangotumidwa ndi anthu andale. Anthuwo anabwera pa mbalambanda anthu atawawulula popeza apezeka kuti ambiri ndi ogwira ntchito ku yunivesity ya mpingo wina
ndipo anabwera pa press briefing yo atavala ngati Azibusa ndithu mpakana suti ndinso zija amayika Azibusa pa khosi kaja koyera kaja. Koma zinthu izi zinali zokonzedwa ndithu ndi andale. Azimayi ena anavala mahijabu ngati ndiwo ochokera ku chipembedzo cha Chisilamu, koma ayi ndithu zinapezeka kuti azimayiwa m'malo mwake si asilamunso koma ndi awa amene amangopezeka m'mbali mwa msewu. Iwowa anangopangidwa hayala ndi kuwaveka zovala za zipembedzo. Anthu ozitcha atsogoleri a mipingowa anapasidwa ndalama pafupifupi 3 miliyoni kwacha wina aliyense kuti apange press briefing imeneyi komanso kuti akhale nawo ponena kuti iwowo ndi amipingo. Koma chodabwisa atsogoleriwo anakanisisa ndithu kutchula mpingo umene amachokera atafunsidwa ndi atolankhani. Anakana kwantu wagalu kutchula mpingo umene iwowa amachokera komanso kutumikira. Iwowa akangoti ife ndi atsogoleri a mipingo basi ndipo mutimvere monga atsogoleri. Ndipo anthu anafufuza mpakana ma Facebook account yawo ndi kupeza kuti si Azibusa kapena mashehe koma ndi ogwira ntchito pa university ina ya mpingo wina. Ndipo ena mwa azimayi amene anavalanso zachipembedzo pa malopo ngati kuyimirira amipingo anapezeka ndithu kuti ndi azimayi omwewa ongoyendayenda usiku komanso awa amene amadikula ma TikTok. Izi zabwereza manyazi kuti zoona mpakana zafika popanga hayala anthu m'makwalala ndikumawaveka zovala za mipingo ndi cholinga chokuti aziyankhula ngati atsogoleri a mipingo. Ndipo anthu ambiri asambwaza anthu amene ankapangisa press briefing kuti iwowa monga mmene ankanenera kuti ndi atsogoleri a mipingo akanafuna kuzuzula bishop wa katolikayo sakanapita pa press briefing ma TV. Iwowa akanapita m'mipingo mwawo akayankhire kumeneku chifukwa bishop wa katolika Nsusa iye anayankhula nkhani yake mchechi mwake ku Limbe Cathedral ndi akhirisitu amu mpingo. Masamba anchezo agwedezeka ndi zithunzi zokhuza atsogoleri a mipingo abodzawo ongofuna kudya ndalama za misonkho ya Amalawi chipwirikiti pa Malawi pamene tikulunjika ku 2025 nthawi yopuma kulibe. Koma chimene chinandisangalatsa ndi funso limene tinafunsa mtolankhani wina, kodi zimene mukuchitazi zikusiyana motani ndi anyamata achipani ojiya? Dzina langa ndine Sammapita, ndimapanga mavideo zosiyanasiyana pa YouTube. Ndiyankhule kuti tilinso ndi channel chimene timachitcha kuti kulinji, kumeneko timayika mavideos almost siku ndi siku kukufotokozerani zinthu zimene zikuchitika pa ground. Dzina langa ndine Sammapita. Mutachita subscribe ku channel ichi ndipemphe kuti mugwirenso ka icon kamene kakuoneka pa screen pa, ndi cholinga chokuti mukachite subscribe kumeneko ku kulinji. Tikaonane kumeneko in a few seconds. Bye.